Okay guys, hari ni King Sediti nak sharekan kepada kawan-kawan, okay, bagaimana cara kita nak set up untuk tengkuk UFO untuk boleh alih-alih, okay, nak ke kiri ke kanan ke, okay. Jadi King Sediti akan sharekan cara kita set up lah, okay. Jadi mula-mula kita perlukan head, okay. Jadi ni head untuk spek 53, okay. Jadi King Sediti akan sharekan lah, okay. Jadi kalau kita pakai yang jenis macam ni, hanya boleh adjust ke depan dan ke belakang, okay. Tapi ke belakang tak boleh pasang lah, okay. Untuk F5 body dia tu terlalu rapat. Jadi kalau macam ke depan boleh lah, okay. Jadi kalau nak ke kiri atau ke kanan, kita nak adjust macam mana. Jadi kita perlukan tengkuk ni lah, okay. Kita perlukan UFO, okay. Jadi ini untuk adapter, okay. Boleh gerakkan ke kiri dan ke kanan, okay. Jadi cara pasang dia, okay, kita perlukan daripada sini, okay. Jadi kita perlukan dia punya ada getah lah, okay. Okay, sedih dibagi sekali. Jadi kita pasang daripada atas macam ni, okay. Jadi yang lubang besar ni, okay, kiri kanan ni, dia dekat tengah lah, okay. Dekat tengah macam tu. Dan kita isi skru, okay, kiri kanan. Okay, skru pun kita sedih bagi sekali untuk tengkuk UFO lah. Kita sedih bagi yang ngam-ngam soy lah, okay, yang kita boleh PNP. Jadi kita dah pasangkan, okay, kita dah pasangkan dia punya UFO. Kita pasangkan tengkuk dia, okay, ke belah kiri, okay, carburetor, ataupun ke belah kanan, okay. Jadi ni kita akan pasang untuk setup ke kiri, okay. Okay, contoh setup ke kiri, okay. Contoh kita dah pasang, okay. Jadi dia punya lubang kiri kanan ni ngam-ngam soy untuk carburetor slide 28mm, ataupun kita nak pakai carburetor TS size 25mm. Jadi dia punya lubang ni ngam-ngam soy, okay. Kita boleh masukkan skru size 10, okay, dan ikat kiri kanan dah settle, okay. Jadi kalau yang ni pun sama, okay, wave 125 slide 28mm pun sama PNP ya. Okay, King Sediti bagi yang sesuai terus, okay. Jadi nanti sampai boleh terus pasang lah, okay. Jadi untuk carburetor ni dia dah ada thread, okay. Dia dah ada thread, jadi masukkan skru je. Tapi kalau untuk TS125 size 25mm ni, kena letak skru size 10 lah belakang, okay, untuk kita ikat kiri kanan, okay. Jadi setup dia macam tu lah, okay. Jadi untuk spek 53 ke 60mm sesuai size 25mm untuk TS125, okay. Kalau untuk spek 56 sampai 62mm sesuai untuk size 28mm, okay. Jadi kita nak dapatkan pickup dan top speed yang maksimum lah, okay. Ingat setiap kali pakai carburetor ni penting kena adjust main jet pilot ikut spek. Kalau spek 53, adjust spek 53 untuk main jet pilot. Kalau spek 58, adjust main jet pilot spek 58, okay. Carburetor dah sesuai, yang paling penting main jet pilot, okay, untuk elak daripada berlaku minyak tak cukup, akan jadi jam panas lah mesin kawan-kawan, okay. Dan yang paling penting oil pump, okay. Oil pump pakai yang padu punya lah. Kalau nak boleh order pada King Sediti, okay. Jadi jika berminat untuk order barang-barang padu, okay, boleh WhatsApp nombor King Sediti di bawah. Terima kasih support.